Anois a Bhríd Anna, goidé a bhí ag dul ar Rann na Feirste an deireadh seachtaine seo? Insa Chlub Insa Chlub Óige. Óige. Bhuel, tig muid le chéile anseo achan tráthnóna Dé hAoine agus níonn muid cúrsaí spóirt agus ealaín agus mar a déarfá bíonn muid ag dul ar thurais éagsúla leofa. Thug muid cuairt ar an Sú i nDoirí i mBéal Feirste agus bhí muid amuigh in áit a dtabharann siad an Creagán air i nDoire agus ar ndóigh na háiteacha áitiúil. Mar a déarfá tá béim iontach láidir againn ar chúrsaí cultúir agus teanga, tá grúpa millteanach cultúrtha láidir againn anseo, bíonn muid ar shiúl, bhuel, bunús chóir a bheith achan deireadh seachtaine ag comórtaisí agus tá sé iontach. Sílim féin go dtabharann sé féinmhuinín ar dóigh do na páistí a bheith ábalta dul suas, mar a chonaic muid inné, suas le 450 páiste anseo ó achan áit ar fud Dhún na nGall agus an caighdeán a bhí ann, bhí sé dochreidte ar fad agus muid iontach bródúil as an Chlub Óige. Iontach maith. Agus tá an Club Óige mar chuid de d'Áislann Rann na Feirste, nach bhfuil? Agus tá sé sin mar chuid. Bhuel sin é, tá sé iontach tábhachtach. Mar a déarfá, nuair a thosaigh muid Féile Dheireadh Seachtaine na Gaeilge, ní raibh an ionad úr galánta seo againn agus bhí sé doiligh go maith é a eagrú. Ach anois leis an Áislann, Tá sé i bhfad i bhfad níos fusa agus tá tú istigh in áit úr dheas agus nuair a tchíonn na páistí go bhfuil ionad galánta ann, tiocfaidh siad bliain i ndiaidh na bliana agus is dóigh go bhfuil an t-ádh orainn fosta, faigheann muid tacaíocht iontach ó na naíonraí, na bunscoileanna agus na clubanna óige uilig ó ar fud Dhún na nGall agus bliain i ndiaidh na bliana agus Tá sé deas ár seanchairde uilig a fheiceáil ar ais mar a bhí i rith na deireadh seachtaine agus tá Rann na Feirste ag dul a bheith iontach ciúin anois go ceann cúpla lá ach glacfaidh sé cúpla lá dúinne mar choiste a theacht chugainn ach beidh muid ar ais anseo oíche Dé hAoine agus tá súil againn cóisir mhór a dhéanamh leis an cheiliúradh daofa. Sin. Agus tá tú níos dóchasaí fá dtaobh den todhchaí anois, fán am atá amach romhainn, mar gheall ar ar an Chlub Óige, mar gheall ar an Áislann, tá tú dóchasach anois? Ó, thar a bheith dóchasach. An duine a bhí thart i rith na deireadh seachtaine a chruthaigh na páistí sin agus cé gur pobal beag Gaeltachta atá ionainn, tarraingíonn achan duine le chéile agus is dóiche tá tacaíocht, tchíonn na tuismitheoirí go bhfuil rud inteacht speisialta sa Chlub Óige, go mar dúirt an tAthair Pádraig inniu ag an Aifreann, tá an muintearas sin ann agus tá sé tábhachtach dúinne anseo sa cheantar go gcoinneoidh muid an muintearas sin ag gabháil ó ghlúin go glúin agus go leanfaidh an traidisiún mar a bhí, mar a tháinig sé chugainn ónár sinsear agus tá mé thar a bheith dóchasach go mairfidh an teangaidh agus an chultúr i Rann na Feirste go cionn fada an lae nuair atá daoine óga cosúil leis an bheirt atá ag mo thaobh anseo agus an 60 eile atá ina mbaill den Chlub Óige anseo. Ach ar ndóigh sin ráite tá coiste agus ceannairí ar dóigh ar chúl an Chlub Óige agus caithfidh tú ceannródaithe maithe a bheith agat agus tacaíocht na dtuismitheoirí agus tá sin againn. Cén tábhacht atá le Coláiste Bhríde anois i saol Rann na Feirste? Mar a déarfá, sin an t-aon fhostaíocht atá le fáil sa cheantar agus coinníonn na mná tí, na scoláirí, na daoine óga ar fad, bíonn siad ag obair mar cheannairí agus postanna acu. Tá sé thar a bheith tábhachtach n'fheadar an gcuirfí deireadh leis na coláistí samhraidh, bheadh deireadh leis an Ghaeltacht. So mar a déarfá, tá an teanga iontach tábhachtach dúinn agus mar a bhí Seán á ráit ansin, tá saol eile ag aos óg Rann na Feirste nuair a thigeas na scoláirí. Is dóiche fosta, tiocfaidh na scoláirí anuas anseo agus tá saoirse ar dóigh acu. So níor mhaith linne deireadh a fheiceáil le theacht le Coláiste Bhríde, tá mé cinnte cosúil leis na ceantracha Gaeltachta eile, tá tábhacht millteanach leis agus gur fada buan a mhairfeas na coláistí samhraidh agus tá sé deas nuair a fheiceann tú b'fhéidir i ndiaidh blianta na hiarscoláirí ar fad ag teacht ar ais. Mar a tharlaíonn an deireadh seachtaine seo, bhí go leor de na hiarscoláirí ó Choláiste Bhríde anseo agus bhí sé dochreidte iad ag caint, fiú amháin ag an oíche airneáil aréir, iad ag inse fá na scéaltaí éagsúla, na laetha a bhí, mar a déarfá. So bhí sé galánta. So tá sé iontach tábhachtach. Is cuma cá háit a rachaidh tú, tá tú i gcónaí ag dul a chastáil ar dhuine a d'fhreastail ar chúrsa Gaeltachta agus Tá na coláistí samhraidh iontach tábhachtach agus go háirithe dúinne anseo so sílim go mairfidh sé. Is tá cothromaíocht ansin, nach bhfuil, idir, tá's agat, an coláiste samhraidh agus an pobal, tá an pobal báúil, tá an Ó sin pobal é. sásta go bhfuil an Tá, yeah, tá agus coláiste ann. tá sé deas na cairde sin a bheith ann agus tá sé deas fosta go bhfeiceann na daoine óga em mar a déarfá, daoine óga eile ag teacht isteach chun na Gaeltachta agus iad ag iarraidh an teanga a fhoghlaim agus go spreagfaidh sé iad níos mó iad féin, níl mé ag ráit anois nach bhfuil siad féin ag caint mar tá, ach go dtabharfaidh sé níos mó muinín daofa leanstan ar aghaidh agus molaim go mór. na atá i mbun na gcoláistí samhraidh. Go raibh céad maith agaibh triúr as labhairt linn inniu fá dtaobh de Chumann Óige Rann na Feirste, fá dheireadh seachtaine na Gaeilge, fá Choláiste Bhríde agus fá na duaiseanna a bhain sibh ins an chomórtas. Maith sibh, go raibh maith agaibh. Go raibh míle maith agat féin.